Od razu to trzeba nagrać, tak? Hej, hej. Miałem być za 15 minut, nie? Ojejku. Minęły 3 godziny. Ale super. Aha. Ja nie ziewnę, bo od razu będę kaszlał. Już mam. Już mi się zbiera. Kochane koty. Hisiu, ziewnij też na koniec jeszcze. Nie? O, dziękuję. Może być drugie tam ziew.